Johan nganmi Thuthang Ṭha bung 10 cang 1 in 42 tiang siarnak kan nei tlang pei. Tuukhaltu tahṭhimnak. Jesuh in, "Thungaite in ka lo sim, tuu inn sungah sangka in lut loin hmun dangin a kai ih a luttu cu rukru le suamhmang an si. Sangka in a luttu cu tuu a khaltu a si. Sangka kiltu pa in a hrangah sangka cu a onsak. A tuu pawl cu an hmin in a ko ih a aw cu an thei ih lengah a suahpi. Cuti ih a suahpi hnuah a tuu pawl hmaiah a feh ih a tuu in an thlun, ziangahtile a aw kha an thei. Midang cu zohman an thlun lo ding, ziangahtile a aw an thei thiam lo ruangah a hnen ihsin an tlanhlo sawn ding," tiah a ti. Jesuh in hi tahṭhimnak hi a sim, asinain a sim duhmi ih tican cu an thei thei lo. Tuukhal ṭha Jesuh. Jesuh in hitiin a sim sal, "Thungaite in ka lo sim, kei cu tuu hrangah sangka ka si. Ka hlan ih a ratu hmuahhmuah cu rukru le suamhmang an si ruangah tuu in an aw an ngai lo. Kei cu sangka ka si. Keimah ih sungin a luttu cu rundammi a si ding. An lut an suak ding ih hrampi a hningmi an hmu ding. Rukru cu ru ding, that ding le siatsuah ding lawnglawng ah a ra. Kei cu nunnak an ngah ih tlamtling zet ih an neihnak dingah ka ra a si. Kei cu tuukhal ṭha, tuu hrangih a nunnak a pe siangtu ka si. Tuukhal ngaingai a si lomi, a man phalh in fialcopmi pa, amah ih tuu a nei dah ve lomi cun cinghnia a rat kha a hmuh tikah tuu kha a tanta ih a tlanhlohsan. Cutiin cinghnia in a tuu cu a deh ih a ṭhekdarh ṭheh. Man phalh ih fialmi pa cu a tlanhlo, ziangahtile man phalh cop menmi a si ih tuu zawn a ruat ngaingai lo. Kei cu tuukhal ṭha ka si. Ka Pa in i thei ih kei khal in ka Pa cu ka theih vekin ka tuu pawl cu ka thei ih annih khal in in thei ve. Cule an hrangah ka nunnak tiangin ka pe siang a si. Hi tuurual sungin a tel lomi tuu dang ka nei. Annih khal ka finkhawm ve hai ding. Ka aw an thei ding ih tuukhal pakhat hnuai ah tuurun pakhat ah an cang ding. Pa in i duhdawt, ziangahtile ka nunnak hi lungtho tein ka pek siang a si. Cuti ih ka pek siannak cu ka laksal theinak dingah a si. Ka nunnak cu zohman in in laksak thei lo. Keimah te siang zetin ka pekmi a si. Keimah ih pek theinak, keimah in pek theinak thu ka nei ih laksal theinak thu khal ka nei. Cumi cu ka tuah dingah ka Pa in thu i pek zomi a si, tiah a ti. Cuti ih a ṭong ruangah mipi pawl cu an ruahnak a ṭhen aw lala. Mi tampi in, "Khuavang a nei, a aa thla a si, ziangah so a thu nan ngai?" tiah an ti. Asinain mi ṭhenkhat in, "Khuavang nei cun hi bangtuk in a ṭong lo ding, ziangtinso khuavang nei in mitcaw cu a damter thei ding?" tiah an ti ve. Jesuh thu an pom lo. Khuasik laifang a si ih Biakinn apnak puai kha Jerusalem ah an tuah rero laifang a si. Biakinn sungih Solomon hulhliap timi ah Jesuh a feh lai ah Judah mi an ra ih, "Ziangtik tiang so awloksong in in ret ding? Thufel in sim hnik, Messiah na si maw?" tiah an sut. Jesuh in, "Ka lo sim zo nain in zum duh lo. Ka Pa ih thu in ka tuahmi thil pawl hin ka thuhla hmuahhmuah cu a langter ṭheh a si. Asinain ka tuurual nan si lo ruangah nan zum lo. Ka tuu pawl cun ka aw an ngai. Keimah in ka thei hai ih annih in in thlun. An hnenah kumkhua nunnak ka pek ih ziangtik hmanah an thi nawn lo ding. Zohman in in long thei fawn lo ding. Anmah ka hnenih i petu ka Pa cu ziangzongza hnakin a tum ih amah ih kut sung ihsin zohman in an long thei lo ding. Ka Pa le keimah cu pakhat kan si," tiah a ti. Cun mipi in amah deng dingah lungto an sar lala. Jesuh in an hnenah, "Nan mit hmuh rori ah ka Pa in tuah dingih i fialmi thil ṭha tampi ka tuah zo. Khuimi bik ruangah hin so lungto ih den in tum?" tiah a sut. Annih in lungto ih kan lo den duhnak cu thil ṭha na tuahmi ruangah a si lo, Pathian na hmuhsuam ruangah a si sawn. Nang cu milai menmen na si, asinain Pathian tlukah na tuah aw, tiah an ti. Jesuh in an hnenah, "Nan Daan cabu sungah Pathian in nannih cu Pathian nan si tiin nganmi a um. Ca Thianghlim ih simmi cu kumkhua in a dikmi a si ti kan thei. Cule Pathian in a thu a simmi minung pawl kha Pathian tiin a ko hai. Kei cu ka Pa ih hrilmi le leilung ah i thlahmi ka si. Cuti asile ziangtinso keimah hi Pathian Fapa ka si ka ti ruangah Pathian hmuhsuamtu na si in ti thei? Ka Pa ih duhmi thil pawl ka tuah lo a si ahcun i zum duh hlah uh. Sikhalsehla ka tuah a si ahcun keimah in zum duh lo hmanah ka tuahmi tal cu nan zum dingah a mawi a si. Cuticun Pa cu ka sungah a um ih Pa sungah kei ka um a si ti nan theih ringringnak dingah a si," tiah a ti. Cutikah Jesuh cu a kaih an tum lala, asinain an kaih ngah hlanah a suak hlo. Cun Jesuh cu Jordan tiva khatlam ral Johan in baptisma a rak peknak hmunah khan a va kir sal ih cunah a caam. Mi tampi a hnenah an ra ih Johan in hmuhsaknak zianghman a tuah lo. Asinain hi pa ih thuhla a simmi hmuahhmuah cu a dik ṭheh a si, an ti. Cutawkah mi tampi in amah cu an zum. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen.